Paithago koktwma aimung wngmani yagulo Moron Debnath mungwi khoroksa chakrano bokhorok phatirwi botok khlaimani koksil samungo khoroktham borokno romkha Madhupur thanani police. Pha salo borok khorokthamno Bisar Gurdaba nogo tisakha borokno police. Lai thangnai sabrwi swkango supply ni twi kisa namani patimungno twiwi Komlasagar Debipur amchaini Moron Debnath mungwi khoroksa chakrano bokhorok phatirwi botok khlaikha Bijoy Debnath, bini bihik Mina Debnath tei bwsla Pranab Debnath. Patimungni yagulo Moron Debnath no puila Madhupur sakhamnok, aboni yagulo rohorjakha Hapania sakhamnogo. Patimungno twiwi khorokthamni mungwi Madhupur thana FIR khlaimani botok khlaijaknai Moron Debnath. Aboni loge loge patimungno twiwi dalbidal koktwma bedego aimung khlaijakmani koktwma. Paithago koktwma aimung wngmani yagulo Moron Debnath mungwi khoroksa chakrano bokhorok phatirwi botok khlaimani koksil samungo khoroktham borokno romkha Madhupur thanani police. Romjaknairok wngkha Bijoy Debnath, bini bihik Mira Debnath tei bwsla Pranab Debnath. তারপরে একটা ওই আমরা পাড়ার ওই বিজয় দেবনাথ, বিজয় দেবনাথ বউ প্রণব দেবনাথ, তারা তিনজন মিল্লা বেটারে মাইরা মাথা তা ফাটাই লাইছে। ফাটার পর আজ 3 দিন পরে আজ পুলিশ তারা অ্যারেস্ট করছে, অ্যারেস্ট করে কোর্টে তুলবো। হ্যাঁ, তারপর ধরে আবেদন থাকবো, তারা তুমি ভালো শাস্তি হোক। আপনার ভাইয়ের অবস্থা কেমন এখন? ভাইয়ের অবস্থা খুব খারাপ। ভাইয়ের অবস্থা, ভাইরে হাবিনা নিয়েছিলাম, এনে রাখছিলাম, আজ জানছি আবার ভর্তি রাখছে। আমার খুব অবস্থা বিরাট খারাপ। কারা মারছিল আপনার ভাইকে? বিজয় দেবনাথ, বিজয় দেবনাথের স্ত্রী মীরা দেবনাথ, ছেলে প্রণব দেবনাথ। কোন জায়গায় ঘটনা হয়েছিল? দেবপুর কমলা শান্তিল্লা। আপনারা এখন কি চান? আমি চাই যেটা আসামি ধরা পড়ছে, এবং তার কোর্টে শাস্তি হোক। Pha salo borok khorokthamno Bisar Gurdaba nogo tisakha borokno police. Phiyaba paithago romjaknai khorokthamno no amchaini vice chairman Madhupur thanani borokno phiyogwi twlangmani koktwma. Bisargarhni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang.